warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali kita dalam pembelajaran berikutnya masih tentang propagasi gelombang radio. Untuk materi hari ini kita akan menengok susunan lapisan daripada bumi, yang dimana lapisan-lapisan ini nanti akan berfungsi sebagai pemantul gelombang radio. Kita perhatikan pada gambar berikut ini, yang bagian ini angka 0, 100, 200, 300, 400, 500, 600 dihitung dalam satuan kilometer. Ini adalah ketinggian dari permukaan bumi. Maksudnya ketinggian daripada lapisan udara di permukaan bumi. Nah, lapisan udara yang terdapat di permukaan bumi itu terdiri atas 3 lapisan. Pertama ada disebut lapisan troposfer, dan ada disebut stratosfer, dan ada disebut lapisan ionosfer. Nah, untuk lapisan troposfer biasanya dia berada di ketinggian sekitar 10 km. Nah, di atas lapisan troposfer ada lapisan ionosfer. Biasanya dia ketinggiannya di sekitar 20 km. Nah, setelah di lapisan stratosfer ada lapisan ionosfer. Nah, lapisan ionosfer ini terdiri dari ada disebut lapisan D, lapisan E, dan ada disebut lapisan F1, hanya akan terjadi pada siang hari. Setelah itu ada lapisan F2 yang hanya terjadi pada malam hari, dan ada disebut daerah lapisan F. Nah, ini adalah susunan dari lapisan udara yang terdapat di atas permukaan bumi sekalian dengan ketinggiannya. Jadi saya ulang, untuk lapisan troposfer biasanya ketinggiannya sekitar 10 km, lapisan stratosfer 20, lapisan D sekitar 100, lapisan F sekitar 200 km, lapisan F2 300-an, dan lapisan F ada sekitar 400-an. Nah, ini ketinggian dari permukaan bumi. Nah, ini lapisannya itu. Nah, sekarang kita tengok lapisan troposfer. Apa itu lapisan troposfer? Nah, lapisan troposfer itu maksudnya bagian bawah asma bumi memanjang ke atas dari permukaan bumi, di mana suhunya menurun dengan ketinggian sesuai dengan ketinggian. Nah, kecuali di lapisan lokal, inversi suhu. Nah, bagian atmosfer ini meluas hingga ketinggian sekitar 9 km di kutub bumi dan 17 km di khatulistiwa. Nah, biasanya ketinggian lapisan troposfer ini berkisar dari 20 sampai 50 km. Lapisan ionosfer. Nah, yang disebut dengan lapisan ini adalah bagian atmosfer atas yang dicirikan oleh keberadaan ion dan elektron bebas yang terutama muncul fotoionisasi. Nah, kerapatan elektronnya ini cukup untuk menghasilkan lubrifikasi penyebaran radio yang signifikan pada pita frekuensi tertentu. Setelahnya nanti setiap lapisan ini kan tergantung kerapatan elektronnya. Nah, inilah yang menyebabkan gelombang itu akan dipantulkan. Nah, untuk lapisan ionosfer, dia berada pada ketinggian 50 km sampai dengan ketinggian 2000 km. Itu lapisan ionosfer.
Nah, untuk susunan radiasi untuk lapisan ionosfer tu ada disebut lapisan D sekitar 80 km, lapisan E berada di 110 km, F1 200 km, F2 berada di sekitar 300 km. Nah, lapisan ini ni biasanya yang untuk menahan radiasi dari sinar matahari. Kalau ini adalah gambaran daripada bumi. Ini susunan lapisannya. Nah, sekarang kita tengok mekanisme perlambatan gelombang. Jadi pada gelombang itu ada yang disebut sebagai gelombang udara, itu sky wave. Itu biasanya dia memanfaatkan lapisan ionosfer. Jadi umpamanya ini adalah pemancar. Jadi gelombang itu akan dipancarkan menggunakan pantulan ionosfer sehingga dia bisa mencapai jarak yang jauh. Nah, di mana gelombang tersebut yang dipancarkan oleh pemancar radio, itu ada disebut pertama ada gelombang udara dan ada disebut gelombang langsung space wave, dan ada yang disebut gelombang permukaan bumi. Nah, jadi cara gelombang itu untuk sampai ke penerima jelaskan 3 cara, dan ada disebut yang pertama ada disebut gelombang permukaan yang merambat di sepanjang permukaan bumi. Ada yang disebut space wave atau gelombang langsung, jadi langsung dia menuju ke penerima, dan ada disebut gelombang langit yang menggunakan pantulan ionosfer untuk menggunakan pantulan ini untuk memancarkan gelombang sehingga dia mencapai jarak yang jauh. Jadi dari ketiga bentuk gelombang ini, space wave ini gelombang jaraknya dekat, kalau surface wave gelombang permukaan, kalau space wave itu berarti langsung jarak menengah, kalau untuk jarak jauh dia menggunakan gelombang langit atau gelombang udara yang menggunakan pantulan daripada lapisan udara. Contohnya di sini adalah ionosfer. Nah, yang dimaksud dengan gelombang tanah. Nah, gelombang radio pada dasarnya ditentukan oleh sifat-sifat tanah yang merambat di lapisan paling bawah, yaitu lapisan troposfer. Dan yang terutama karena dia difraksi mengelilingi, karena dia berada, maksudnya dia hanya mengelilingi sepanjang permukaan bumi. Nah, gelombang tanah terdiri dari dua gelombang komponen terpisah, yaitu gelombang permukaan dan gelombang ruang angkasa. Nah, untuk gelombang permukaan, dia bergerak di sepanjang permukaan bumi atau di permukaan tanah. Nah, gelombang permukaan dia tu mengalir mengikuti kelengkungan bumi karena adanya proses difraksi. Nah, kalau gelombang ruangan angkasa, dia mengikuti 2 jalur yang berbeda dari transmisi antena ke antena penerima. Yang satu melalui udara langsung ke antena penerima disebut gelombang langsung atau jalur, dan yang lainnya dipantulkan dari tanah ke antena penerima disebut gelombang pantulan tanah atau jalur. Nah, itu perbedaan gelombang tanah dengan gelombang ruang angkasa. Nah, contoh propagasi daripada gelombang tanah atau disebut sebagai ground wave atau surface wave. Perhatikan, ini adalah transmitter antena, maksudnya antena pemancar. Ini adalah antena penerima. Jadi karena proses difraksi, jadi gelombang itu merambat sepanjang permukaan bumi. Nah,
Untuk apa itu sebut diffraksi, itu coba kalian cari sendiri. Apa maksud dengan diffraksi? Pelajaran fisika SMP. Nah, untuk propagasi gelombang tanah, yang pertama dia mengikuti kontur bumi. Maksudnya dia mengikuti bentuk daripada lingkaran bumi. Nah, dapat merambat pada jarak tertentu. Biasanya frekuensi yang bisa digunakan sampai hanya dengan 2 MHz. Contoh untuk gelombang permukaan tanah tu, contohnya gelombang radio AM atau komunikasi untuk navigasi, baik navigasi laut maupun navigasi udara. Nah, space wave propagation, gelombang permukaan. Nah, jadi yang pertama dari transmisi ke ini, cara perambatannya, ada dia merupakan disebut gelombang langsung atau direct wave, dia dah langsung. Jadi transmitter menuju ke penerima, dan ada yang menggunakan pantulan bumi, disebut gelombang pantul. Nah, jadi untuk gelombang space wave, gelombang permukaan ini, cara pemancarannya pertama bisa langsung, disebut direct wave, dan ada menggunakan pantulan, disebut gelombang pantulan bumi, disebut gelombang pantulan. Itu disebut gelombang permukaan. Satu ada yang disebut sebagai line of sight propagation. Line of sight biasanya disingkat dengan istilah namanya LOS. Nah, ini disebut propagasi antara 2 titik yang merupakan sinar langsung, cukup bebas hambatan agar efek difraksi dapat diabaikan. Efek difraksi itu maksudnya efek pemantul atau efek penahan. Istilahnya yang menghambat daripada perjalanan daripada gelombang. Jadi istilahnya yang line of sight itu istilahnya gelombang langsung. Contohnya ini, direct wave. Contoh yang direct wave, direct pada gambar ini yang direct wave. Jadi dari antena pemancar langsung menuju ke antena penerima, disebut line of sight. Jadi dia tanpa menggunakan pantulan. Ada disebut free space propagation, gelombang bebas, gelombang angkasa. Nah, propagasi gelombang elektromagnetik secara homogen bisa terjadi pada medium dielektrik ideal yang dapat dianggap terhingga meluas ke segala arah. Jadi istilahnya bebas. Jadi istilahnya bebas, istilahnya lapisan-lapisan yang ada di bumi tidak berpengaruh. Jadi istilahnya dia bebas memancar ke luar angkasa. Itu disebut sebagai free space propagation atau gelombang bebas. Nah, untuk propagasi di ruang bebas, biasanya masing-masing vektor beda otomatis dan arah tertentu di sumber di luar jarak yang sesuai ditentukan oleh ukuran sumber dan panjang gelombang sebanding dengan kebalikan dari jarak sumber, yang catatan saja. Jadi tidak diapakan betul. Nah, jadi itu tentang propagasi gelombang radio. Untuk materi ini saya cukupkan dulu sampai di sini. Nanti saya lanjutkan. Silakan kalian pelajari baik-baik, baik berupa video pembelajaran ataupun berupa modul nanti akan saya berikan pada tugas pada classroom. Jadi saya akhiri sampai sini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.